Ҫӗрпе ӗҫлекен халӑха тӑрантарать. Ҫавна май пӑшӑрхантаракан ыйтусем те шухӑшламалли те унӑн чылай. Лартнӑ акнине пуҫтарса илесси ҫулсерен ҫӑмӑлланса пырать. Парксем ҫӗнӗ йышши техникӑпа пуянланаҫҫӗ. Вӗсене туянма патшалӑх та тӗрев парать, малалла аталанма ҫул уҫать. Ҫулсерен патшалӑх тӗревне усӑ курса туянма май пур техника йышӗ ӳссех пырать. 2023-мӗш ҫулта вӗсен шутне тип ҫу туса илмелли, сӗт-ҫу енӗпе ӗҫлекенсем валли пӑс хуранне, прицепсене, ҫурма прицепсене, выльӑхсем валли апат хатӗрлемелли тата валеҫсе памалли, ӳсен-тӑрана сирпӗтмелли хатӗрсене кӗртнӗ. Чӑваш Ен ӗҫченӗсем республика тӗревӗ пулӑшнипе кӑҫал ҫеҫ 480 тимӗр ут туяннӑ. Техникӑн хакӗн 30-50 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Хӑмлапа ӗҫлекенсене укҫан 50 процентне, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекен тата пахча-ҫимӗҫ ӳстерекен хуҫалӑхсене 45 процентне, ӳсен-тӑранпа тимлекенсене 35 процентне, сӗт, аш-какай, пулӑ, ҫу енӗпе вӑй хуракансене 30 процент таран тавӑрса параҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак ҫӑмӑллӑха усӑ курса 170 хуҫалӑх 190 ҫӗнӗ йышши трактор туяннӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Уйсенче ҫӳрекен комбайнсен йышӗ те 22 процент таран ӳснӗ. Ҫакӑ йӑлтах тыр-пула кӗске вӑхӑтра пухса кӗртме май парать. Палӑртса хӑвармалла, асӑннӑ пуҫару республикӑра виҫӗ ҫул ӗҫлет. Ку тапхӑрта вӑл пулӑшнипе Чӑваш Енӗн паркӗсем 2685 техникӑпа пуянланнӑ, хуҫалӑхсен 2 миллиард тенкӗ перекетленнӗ. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.